السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل القرآن، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، كان خلقه القرآن، وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته وسلك طريقه ومنهجه إلى يوم البعث والقيام. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Tiang hormati para guru-guru tiang, segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, para asatid, para alim ulama, segenap tamu undangan, Bapak Ibu tiang, jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Tebareng-bareng bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam hari ini, mauq ite bareng-bareng iktikaf di rumah Allah. Mauq ite bareng-bareng tokol semendaq selesente siq betaraweh. Mule jaq sekanean ibu-ibu, ide mantu kene ndi sekanean? Hah, mantu TV? Atau tadarusan? Kan lain jawabande. Macem gawe te. Nah, laguq pada malam hari ini, bareng-bareng ite semendaq iktikaf di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq mbe taoqte bahwa pegoyan Baginda Rasul mun 10 terakhir, nike kan kelem 19. Jadi tepinaq jari mukaddimah lah untuk 10 terakhir sino. Beliau iktikaf di masjid. Ngolo leq masjid. Kenapa? Agen tetu-tetu ngisiqne kelem-kelem, jelo-jelo, terutama leq jelo-jelo malam-malam terakhir leq bulan suci Ramadan, terutama 10 terakhir sino. Nah, jadi mungkin wah sampeang te, amun te hadir majlis maraq ne, nah, lueq isiq niatte siq bagus-bagus. Nah, tono toq de berniat iktikaf, silaturrahim, berniat ite misalne dengerang bacaan Quran, berniat ite siq bagus-bagus. Kanggo te berniat agen temuq dulang. Dulang. Kanggo, kanggo laguq layo bare ino bonus ino jaq. Amun araq alhamdulillah. Mun ndeq araq astagfirullah ngono. Mun ndeq araq bale-bale tetep kelor kan. Nah, mudah-mudahan kehadiran kita dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqamahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan ucapan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sering ite nyampeang ya bahwa sesungguhne dengan siq girang bace salawat leq bulan suci Ramadan, pahalene beda daripada leq bulan siq lain. Nah, amun leq bulan siq lain kan hebat, luar biasa pahalene. Laguq mun leq bulan suci Ramadan lebih hebat mampu pahalene. Lebih keren, lebih luar biasa. Be di antarane pahalene dengan girang besalawat leq bulan suci Ramadan, jemaq dengan tegehte jemaq dateng leq julun Deside Allah leq akhirat. Itu kan semua membawa amalte masing-masing. Araq dengan juq pahale sembahyang, woi, lueq. Pahale puase, hebat. Pahala zakat, pahala sabar, macem juqne dengan. Laguqan jemaah ene timbangna amalta. Araq dengan sembahyang taraweh, pacu. Laguq uleq-uleq ngome. Kumben apa ne ngome? Imamne lambat. Uleq-uleq remon ya. Wah, ku jemaah lejene. Naning ku betaraweh ngene. Amun ngene kurang pahala sembahyangna. Araq dengan puasa. Tegene puasa. Sing ngene alo lapar ku ngene, boy, bare ku cemes apa juaq ini ngene. Ini besang kakelorang apa sih? Bukayanna. Araq dengan beramal soleh, niatna gen teparan ngenu paran ngene, macem lah. Tekurangin pahalane sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq dengan si girang baca selawat di bulan suci Ramadan, masya Allah, tabarakallah, amalne idap-idapne sekediq pegoyanne, laguq kan setiba-tiba leq timbangan Deside Allah dakuan le lueq timbangan pegoyanne. Ternyata pegoyan-pegoyan amal ibadah sino, ternyata mbe lengan pahalane, lenganne si girang baca selawat leq bulan suci Ramadan. Oh, no, mun dengan girang baca selawat, engke beruq no, segeh te si betaraweh lengan awal sampai akhir, selawat doang bacante. Hebat, luar biasa sino. Nah, ke tebarang-barang selawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ite kelepuante si hadir, si berniat hadir araq uzur, si dengerang leq bale, dengerang menyaksikan di mana pun berada. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Dalam riwayat Imam Abu Dawud dan Imam At-Tirmidzi, an Ibni Abbasin radhiyallahu ta'ala anhu arda, dengan Sayyidina Abdullah bin Abbas, baginda Rasul bebase, apa ngana baginda Rasul? Al jannatu, surga sino, mushtaqatun ila arba'ati nafarin. Surga sino ngana sangat merindukan, kangen leq empat dengan. Oh, berarti amun wah tekangen siq surga, insyaallah tame ite. Laguq mun araq dengan tekangen siq neraka, mbe anangne? Tuh, neraka insyaallah. Karena neraka kangen ya. Nah, empat dengan ne tekangen siq surga. Jadi mun tebu nyebutne, dakane tokol-tokol leq bale, tetep tekangen siq surga dengan si empat sini. Oh, mun tuah ngangen dengan kan, masya Allah, melet ite misalne ibu-ibu ide ngidam. Tegede ngidam ino, ngidamang ape misalne, kan macem-macem ngidamang ibu-ibu. Araq endah dakuan ngidamang kapal mene tegitaq. Macem. Nah, bukan dene pelungguh pen kemele, do dalem tian pen kemele. Nah, araq dengan macem-macem ngidamang, nah, merindukan sesuatu. Dengan ngidam no jumati ne becat, dakuan tekelorang ape si meletang ne. Berarti dengan si empat ini ndah santer si tekangen terinduang tedemenang, jumati ne becat tame surga dengan si empat sini. Nih, surga dakuan ngangen dia. Mbe si pertama? Nah, nih pertama. Sai sino? Pertama, talil Quran. Dengan si pertama, si tekangen siq surga sino, dengan si demen baca Quran. Oh, araq dengan kadang baca Quran sekali setahun. Piran? Bulan puasa doang. Araq endah dengan Papahne nikah aja, masya Allah. Saya terima nikahnya dengan mas kawin seperangkat pakaian salat Quran saturan kepeng sekian, ngono. Gune tetao jari mas kawin doang Quran sini. Ndeq. Jari mas kawin jari tebace endah Quran sino. Ho, batur-batur bajang endah harus tetao ngaji. Oh, jari siaran Quran sino, Bapak Ibu tiang. Dakaq nemare belek suarante, lagune solah si tembace ye kelebet dengan. Coba nyanyi, suruh belek suarante. Me namper ite si dengan ndeq kelebet denger ye. Lagu amun Quran jaq beda. Dakaq saq nang-nang suarante, lagu mun Quran tebace jaq lainan ye luar biasa. Nah, ka batur-batur bajang, seandaine ndeq tegagah-gagah lalo, misalne ndeq tebedeang rizki lueq lalo, ndeq pemisalne tanaq dengan si atas-atas jabatanne, paling tidak ne batur-batur bajang peceket ngaji, ye senggeger sino. Wah, ndeq-ndeq meraraq cerite ne. Ye midang dokoan dengan telu. Tegene midang ne, masya Allah, tabarakallah. Sugul calon mertuane ne si mame ini. Sugul. Ketuane pertame, seran epe ngene. At-Tariq ngene. Wah, lu Tariq ngene arane ne. Tetu, setiap ape je sebutne, ye wah suruh bace ye si mertuane. Mun ono baceang ku surat At-Tariq ngene. Tetu bace At-Tariq. Was-sama'i wat-tariq, nah, ye bacene. Si kedue jaq nah, toq daq serane. Oh, serane epe ngene? Ali Imran ngene. Tapi biasa dipanggil Kulhu ngene. Kan Ali Imran belo. Oh, kan ye target ne. Si sekeq kan At-Tariq arane, kan kontak At-Tariq jaq ngafalne ye. Si sekeq ine jaq Ali Imran arane, tapi di biasa dipanggil Kulhu ngene. Agane suruh ye ndaqne suruh bace Ali Imran. Agane suruh ye bace Kulhu. Mandendeq pengen jemaah batur-batur bajang. Ha, laguq insyaallah mun toaq kelebet bace Quran, demen bace Quran, je, masyaallah. Jemaq Quran sino ngebeng ite syafaat. Ye wah dengan si pertame sine, tedemenang si Quran, tedemenang si surge sino. Dengan si gerang bace Quran. Nah, angkaq ite, adeq-adeq, rajin pade belajar Quran. Ide naq si toaq pade bace wah Quran sini. Nah, bahkan tesering bace Quran sino, masyaallah. Taoqne, tandaqne jemaq isiq Quran sino, bibir-bibir yang basah ketika baca Quran leq dunie. Tandaqne siq Quran sino. Kata demen isiq te bace Quran. Lah ndeq tetao ngaji, dengerang. Kelebet siq bedenger. Ibu-ibu, sambil de nyusuin anakde, bace ayat kursi. De nyusuin mimiq anakne no. Tegeh de nina boboin ye mele ne pedem bije jarinte, bace ye Kulhu. Ini jendeq tegeh de nyusuin ape bacande? Hah? Cilokaq kan ape? Oh. Tegeh ne tindoq anakne ape setelangde? Hah? Amun bau jana, mana-mana ke bacaan Quran sino. Insyaallah, bebeaq amun demen bace Quran lengan baji, kuat ingatanne, hafalanne bagus. Mungkin pernah pelungguh denger kisah seorang Habibie, presiden teno almarhum, Allahyarham. Beliau ino laeq kan tegehne pertama kali sekolah leq Jerman. Beliau ranking telu. Si ranking sekeq kance ranking due ini dengan luar Islam, dengan Yahudi. Mele nenaoq ne. Ape be resepne kan ku kalah ngene ape Habibie sino. Ternyata tegene ketoan dengan si due ne nine mame dengan Yahudi dengan luar Islam. Ketoanne ape resep pe, ape resepde kan so baunde ngene ide doang ranking sekeq due dengan de due ngene. Dene mele bebadaq dengan Yahudi sino. Sue deketinne, deketinne, ternyata mele ye bebadaq. Tahu pelungguh resepnya? Ternyata dengan Yahudi si due-duene sine ngene, setiap kali sebelum subuh, Sebelum subuh. Dengerangna dakwaan Quran ngadu headset. Dengerangna. Coba. Padahal dengan ndeqne yakinin Quran, saq ndeqne tao ngaji endah. Laguqan ie miaq daya hafalan ingetan otakne makin cerdas. Kenapa? Setiap selesai subuh, sebelum subuh, ne isi otakne isi Quran. Padahal dengan luar Islam pinter ya luar biasa. Oh, apa kena Habibie terus? Awas, namun ngeno jemaah, masa aku kitab suci ku sini, yakin ku Quran sebagai kitab suci tetap ku baca. Masa aku kalah kena? Tetu. Bebaca Habibie. Terus ternyata no alhamdulillah. Setelah eno Habibie doa raging seki. Kenapa? Dengan amun wah araq bekal Quran leq otakne, insyaallah aman. Nah, Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Bakal sopoq riwayat jelasangna, kin wah sampean tesiwaq liwat. Mun araq dengan bedeang bijajari, bijajarina hafal Quran, maka insyaallah 10 lengan keluargana siwah tesetempel tame neraka, burung tame neraka. Padahal kena nunggu gen tame doang. Setempel tang wah jari. Nah, laguqan burung tame neraka. Nggak jadi masuk neraka. Kenapa? Syafaat dari bijajarina si tao ngapal Quran. No, jadi Quran sino dakaq ndeq tehafal. Oh, dakaq ndeq tefaham kenana. Laguq tedemen baca ie, tetep temu keberkahan. Oh, tebedengar doang mu tepahala. Apalagi tebaca, apalagi teamalan. Ya ampun, amun leq Mesir mungkin wah pada kata siwaq wali mati no. Belo-belo bacaan Quran dengan. Oh, kenapa? Mungkin lengan tu nepi, kita dipilih oleh Allah Ta'ala gen tedemen baca Quran sino. No, pertama, dengan yang dirindukan oleh surga, sai sino, dengan si girang baca Quran. Ya, ne nuzul Quran peringatin te ngumbe pertama kali turunna Quran sino. Nah, kedua, siang sangat dicintai tekangen isi surga sino, si kedua, sai sino, mut'imul ji'an. Si nomor dua sino, dengan si girang gampang nyadiq dengan si kelaparan rezeki. Oh, ne? Si nomor dua, dengan si girang ngebeng dengan rezeki, mudah na berebeng. Nah, itu kan ada suatu kisah. Itu suatu kisah, ternyata ada sosok alim dengan ulama lah. Wah, jadi ulama sini, masya Allah, tabarakallah. Sopoq kelem ternyata ngimpi. Apa impina? Mimpi ketemu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tegana ketemu dalam mimpi sino, bepesenlah Baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Woi, dengan alim ngena. Jemaah amun pe bedait, mun de umroh, haji leq taun ini ngena. Bedait ida barang araq sopoq dengan, sebut narane, ne bin ini, bin ini ngena, fulan bin fulan ngena. Cuma mun de bedait kance dengan ne, sampeang salamku neh ngena. Dengan sino penduduk surga dengan sino ngena. Oh, kita mun Baginda Nabi nunjuk kita jadi penduduk surga, tetu kita jadi penduduk surga. Laguq mun manusia nyebut kita aja belum tentu. Oh, sebut nah, ternyata betul. Pada saat itu, setelah mendengar pesan Baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tetu lalo ye umroh dakuan taun sino. Tagan lalo umroh beketoan ye tipaq dengan, bene dengan ne, mbe aran ngene ngana? Gita na, ndeq kuda itu yang ngana. Mbe aran ngene ngana? Lah, sampailah kepada suatu waktu ternyata araq dengan naoqne, dengan si tesebut isi Baginda Rasul dalam mimpi sino. Tegana sebut dakuan, "Bah," ngana. "Dengan sine ke," ngana. "Baik, dengan tela sini," ngana. "Dengan nakal ini," ngana. "Ndeq naraq pokoknya lagi kecuali wah daging gawe dengan sini," ngana. Saking telana ngana, selikene bingung dengan ini. Masa na sebut si Baginda Rasul penduduk surga sebutna tela si dengan ini ngana. Ternyata tetu. Neh, ku atong epe ngana, atong lah. Tagian atong ternyata sampeang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Araq apa?" ngana. "Neh, ku badas undang." Nah, wah ku bedait kance baginda Rasul dalam mimpi ngono. Ternyata sebutna side jadi penduduk surga si baginda Rasul ngono. Apa pegoyanda ngono? Bingung dengan sini. Bae aku telah ngono. Ndak araq pegoyan gaweku kecuali nginem doang bilang jelo ngono. Sinde iya-iya doang mesangku gawe ngono. Masa na sebut aku si baginda Rasul jadi penduduk surga ngono. Nggih, side sebutna ne aranda bin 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 kane. Oh, nggih, aku sini ngono. Coba ingat apa gawe dah ngono. Ingetangna ternyata, oh, tetu araq sekeq pegoyan girang gawena. Apa sino? Leq deket balena sino araq bebalu. Ndaman dari angka. Ngamun tanya bebalu merah jumati dah. Lain nu ane ngotak elong ini. Bebalu ngono. Bebalu sini bedeang ya anak. Anak. Setelah sino ndaraq metayang ya. Janda dan punya anak, tidak ada yang mencarikan dia setiap hari kebutuhannya sibilang jelo. Setelah ino berjanji dengan apa janjina? Kah, ku mau doang setiap ku mau rezeki ngana, ku bagi dua ngana. Setengah untuk ia, setengah untuk aku kanca keluargaku ngana. Tetap bilang naraq rizkina, ya doang dakuan bengna dengan nina sino. Dakuan niatna karena Allah Ta'ala. Ndeso niatna kena mau bebalu sino. Nde nangano. Niatna ngeberebeng karena Allah Ta'ala. Ternyata tetu, oh, iya, wah, sini ngana. Si Mina ida tekangen tersebut si baginda Rasul. Kenapa? Mut'imul ji'an. Gampang, mudah, ya, besade. Ya, mudah berbagi. Ya, dia ulaq sekat, dia nyade dengan. Oh, si kedua. Maka momentum Ramadan kan latih tengeno. Amun kenti araq misalna bukayan te sekediq beng dengan. Wah, misalna araq sop, mana-mana aiqna beng dengan. Usemel bae mesaq kuahna doang nih. Mana-mana sekeq dua lah araq dagingna ngono. Laguq sampai ngono ke sebutangna. Bahkan sebutangna si para ulama, wah, tanya betul wah liwat gana. Ina amun pelungguh manggang empaq. Wah, manggang misalna manek. Mbe je entah mambuna, itu entah pelungguh bersedekah. Burung si tak mau ngena. Ba, bukan ngeno, sampai ngeno lah. Engkuna ngajar ta gen tegampang berbuka iman ta gen temolah ngabeng batur. Dan ingat, "Ma naqasat malun min sadaqatin," kata baginda Rasul. Siaran kepeng rizki sino ndeqna bueq-bueq amun tedemen dakuan nyedekahang ya. Nah, buktiang wah. Mun pelungguh demen bersedekah, insyaallah araq doang. Bahkan kan jelasangna as-sadaqah, siaran sedekah sino tudfa'u sab'ina baban minal bala. Sedekah sino nutup 70 pintu bencana siaraq leq jelo sino. Salah bersedekah ita jelo sino. Mun araq 70 musibah burang ita kena. Mungkin musibah macam-macam lah. Burung dengan sino kena. Nah, dengan si girang bersedekah, apalagi si beng tu sino dengan darah, butuh yang luar biasa. No, masya Allah, ino dakuan luar biasa dengan yang dirindukan oleh surga si nomor dua. Saya sino dengan si mudah berbeng, dengan si gampang salang sade, dengan si ndeq nulak berat buka imana ngambeng batur. No. Ha, ya ni kedua. Oh, telu. Sai sino si tagan terinduin si surga, si nomor telu, hafizul lisan. Dengan si bau jaga bibirna. Jaga pembahasan tiang elakna ke ngeno. Jaga lidahna. Oh, neh. Mun tagita-gita nih, lidah sini napa yang tolang. Lagu la haula wala quwata illa billah. Serem lidah sini. Ini inya mati dengan deqna sekeq dua semateqna. Segubuk buyu mati sini nih. Segubuk bu dengan sakitan isina lidah ini. Mun salaq si ngaduang ya. Ie ampoq nang no kan leq sopoq kitab apa ngarane? Salamatul insan fi hifdzil lisan. Mun te mele gitaq diriq te kire-kire selamet kite ndeq, coba gitaq ngumbe pun te jagaq ini. Nih. Lidah kita, bibir kita. Mungkin sering kita dengar tuh, kan ada tuh sopoq dengan nine. Telapoq orang tipaq Baginda Rasul. "Ya Rasulullah," ngarane, "leq gubukku sino araq dengan nine. Tasumun nahar wa tusallil lail." Masya Allah, bilang kelem, ndeqn wah mondok tahajud. Bilang kelem. Aku ingat mun toaq tahajud nire te becerite. Ni jeberune due kali tahajud segubuk nenaoq. Ulah. Hah? Jadi tahajudne bilang kelem. Puase sunatne bilang jelo. Ndeqne petoq-petoq puase sunatne dengan nine sini. Laguq sekeq Baginda Rasul ngarane. Apa sino? Wa tu'dzi jaraha. Girangne nyakitin tetanggene. Sekedi-kedi besualinne tetanggene. Sekedi-kedi saling tampar isiq tetanggene. Hei, apa kata Baginda Rasul? "Hiya finnar," ngarane Baginda Nabi. Oh, nerake sino ngarane. Oh, padahal pecu sembahyang tahajud. Pecu puase sunat. Pecu ngerosang batur dah. Pecu nyakitin tetangge. Ternyata ndaraq mauqne pepa. Kenapa? Ndeqne jaga lisannya. Oh. Nah, makanya ibu-ibu, ibu tiang, nih adik-adik sini nah, oh, nah bagus-bagus, latih kita ke diri kita, latih lisan kita supaya jangan sampai nyebut yang macam-macam lah. Nah, tuh dakuan. Lagi ngelapor sahabat, lah, ne jaraq ne ngana. Biasa ini aja bagi Nabi ngana. Puasa sunat, bepiran jena mau. Nah, dengan ini, tarapa sembahyang kekelamnya, alhamdulillah. Amun mau sembahyang mun ndeq be, ndeq songana. Laguq alhamdulillah aman tetanggene siq nangana. Apa kata Baginda Rasul? "Hiya fil jannah." Au penduduk surga sino ngana Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oh, artinya apa? Ternyata penyebab dengan sino menjadi, no, apakah ia menjadi penduduk surga ataukah penduduk neraka? Nih, dakuan salah sopoq lengan kuncina hafizul lisan. Oh, dengan-dengan sing jaga lisannya, yang menjaga lidahnya, menjaga mulutnya. Oh, manjuran, mohon maaf ibu-ibu, ade-ade nina. Manjuran lidah no. Muni julu dampo de mikir. Nih. Suwe de muni baru de mikir. Astaga, salah ongkat tu ngone. Ngeno. Mun dengan mama aja beda. Mun dengan mama aja mikir julu baru de muni. Angka untung ndeq ne kata talak araq leq ide. Amun ne kata cerai, kata talak araq leq ibu-ibu, masya Allah, bilang detik araq doang ke jari bebalu. Kenapa? Nah, hikmah Allah menaruh kata talak pada suami, pada seorang laki-laki. Maka oleh karena itu, ini juga salah satu perkara kalau kita pengen dicintai, dikangenin sama surga, jaga sini. Pinaq dengan leq dekete nyaman, aman, adem, demen kita ite. Walaupun Baginda Rasul, siaran Baginda Rasul sino, siapapun yang dekat sama Baginda Rasul pasti merasa aman, pasti merasa bahagia, pasti merasa ia doang palang teperhatian isiq Baginda Rasul. Kenapa? Karena Baginda Rasul jagana budi pekertina, tetu-tetu isiqna jaga dakuan akhlakna, termasuk akhlak menjaga lisan. Oh. No, jadi mohon maaf, nih kadang ibu-ibu loeqan amun menjaga lisan jaq. Mun bapak-bapak jaq na, mun base to ya, no mun araq dengan nine, kok oran mama kuat ngeraos. Apa kena nyebutna? Todok ninayan, kena. Mohon maaf, kasar kena base to ya nih. Todok ninayan, kena pe. Ah, laguan jarang, insya Allah. Tuh, yang ketiga. Dengan si girang terinduang siq surga, nih ya, dengan si jaga lidahna. Oh, batur-batur bajang dah. Jagaq lidah tendang. Ndeq selapuq dengan kok telebay. Lebay karan no, kanak-kanak segera becewek-cewekan ino no. Ndak. Nah, berikutnya nomor 4. Dengan si terinduang si surga, si sino? As-saimina fi syahri Ramadan. Dengan si demen bagus tetu-tetu isiqne jagaq puasa Ramadanne. Full puasane lengan awal sampai akhir. Nih, dengan si teserinduang si surga. Bahkan sering kita nyampeang, nah, ino kan dengan si pacu puasa, jemaq dekoan leq akhirat muni puasa sino. Ya Allah, ngana, apa ngana puasa sino? Laeq dengan sini lelah nenahan diriqne, lengan imsak, lengan subuh, sampai dekoan apa? Sampai magrib netahan diriqne. Karena Engkau, ya Allah. Maka, ya Allah, sekarang izinkan aku. Beng aku nengke izin, ya Allah, ngana. Kumbeng syafaat dengan sini, ngana. Engkat apa? Engkat puasa sino. Ya, bebasa puasa sini. Demenna, kelebatna, gegerna, araq dengan si puasa leq bulan suci Ramadan. Bagus sino jagaq puasana. Puasa sino dakuan jemaah leq akhirat ngendeng supaya ia gen ngebeng syafaat bagi dengan si girang puasa. Oh, angkan tepacu-pacu puasa. Oh, adik-adik si masih niman balik, latih ya kah? Dakaqna puasa sampai zohor. Ha, bebuka ya zohor. Sampai asar, bebuka asar malik. Sampai maghrib, ya paling julu buka-bukayan, tedoang wah. Daya latihan. Laguq muda si toaq aja nah. Dia kanggu. Oh, orang kata si wali mat araq to beketoan. Bae, kalau Ustaz kan tu si beji-beji je pe beangna ya puasa ngana sampai zohor. Wah, no sampai asar, malak ke sampai nyambung sampai maghrib. Kan ite ndeq tekanggo ngana padahal padan te manusia ngana. Kan tetu badan te manusia. Laguqan kan beda. Amun ie jana adik-adik kan ndeqman balik. Amun ite si toaq jana kan wah balik, wah kelempasan balik pelungguh wah. Ha, jadi nih dengan si empat sini dakuan masya Allah tabarakallah, tekangen, terinduang, tedemenang, tetep dakuan tekangen si surga. Seisi pertama, barokat si ngone dengan si demen baca Quran. Kedua, dengan dakuan si girang besedekah. Telu, dengan si jagaq lisannya. Keempat, dengan si pacu bagus isine jagaq puasa Ramadan. Nah, ne empat sini. Nah, mana-mana kata mau, insya Allah bau ite kelakuanna. Te sine multa kita le Ramadan lueq sine. Baca Quran Ramadan to tedait ye lueq. Kemudian saling ngebeng, gampang besedekah le Ramadan, lueq dengan saling sade. Kemudian jagaq lisan Ramadan lueq endah karena takut ite agen ndaqne puasa ente lelah doang mau te jagaq te sini kan. Nah, baru kata siwah pertemuan siwah liwat. Keempat sini, nah, dengan si puasa le bulan suci Ramadan. Angka mun te perhatiang empat dengan sini, insya Allah dait te ye. Be, piran, ne, leq pelungguh kelapuan si girang puasa, si girang pacu-pacu, bagus-bagus isi ngisi bulan suci Ramadan. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Berikutnya kan mun tegita-gita ne karang 12 jelo lah atau mungkin 11, wallahu alam, Ramadan meninggalkan kita. Demen ida apa sedih? Kan daraq biruan muka sedih, muka sedih ini. Muka geger doang dua ini. Muka geger karena rapat lagi lebaran. Araqna dengan minaq status. Baruqna sejelo puasa. Alhamdulillah ya, 29 lagi lebaran ngene. Batur bajang. Ha, amun para ulama laeq je kan beda. Para ulama laeq je, masya Allah, tabarakallah. Semakin akhir Ramadan, semakin nangis. Kenapa? Karena semakin sekarang semendaq tagan bilin isiq tamu agung bulan suci Ramadan. Oh, mulai tanya nengka semakin akhir semakin demen, semakin kalabat. Kenapa? Karing semendaq tengadu kelambi lebaran. Karing semendaq mau kita mangan tengari malak. Ah, demen itu kan? Ah, beda mana para ulama lain. Artinya apa, Pak Ibu tiang ke? Apa si kurang te 18 hari siwaq liwat? Amun araq kurangna ndeq teman gawe ya, kita niatin, kita lakuin di 11, 12 hari bakalan mendatang. Sang araq target-target ndeq neman tercapai, maka sila tebareng-bareng 10 to ne sisa-sisa Ramadan ini tebareng-bareng kaduang ne bagus isi tekaduang ya. Agana beda Ramadan siwaq liwat kaca Ramadan si gen dateng. Si Ramadan sini, mohon maaf. Ah, agana araq beda. Manjuran Ramadan sino kan tandana po tetaoq Ramadan te terima siq Allah Taala pendeq. Mbe tandana? 11 bulan ke depan tegita ya. Ha, pada dengan haji. Tandana haji sino mabrur. Tandana umrah dengan mabrurah. Mbe tandana? Ndeq apa si paling lueq foto selfie ni tu leq julun Ka'bah. Ndeq. Ndeq dengan. Laguan dengan si terapa si mau haji mabrur, umrah mabrurah, ino dengan amun sebelum na haji, pelitna luar biasa. Selesai haji, alhamdulillah gampang ya berbagi. Sebelum haji lae sembahyang Senin Kemis. Selesai haji umrah, alhamdulillah masjid doang tono salat. Nah, ini mah tanda haji mabrur. No, ngeno endah. Ramadan te sini berhasil atau tidak, tegita 11 bulan ke depan. Amun 11 bulan ke depan pada kanca taun-taun siwaq liwat, berarti masih araq konslet gana leq Ramadan te taun sini. Laguq mona bagus, semakin kalabat ita araq tambahan-tambahan ibadah te idapna aja. Insyaallah, ya tandana Ramadan te sino teterima sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka, ya Bapak Ibu tiang, mudah-mudahan araq manfaatna untuk ita kelapuan te. Maka sekali lagi, menuju apa, melalui momentum nuzul Quran ini, ka, tedemen-demen baca Quran. Kelebat-kelebat baca Quran. Sebelum ni ita tebacayang Al-Quran. Apa kena tebacayang Quran? Mati. Kelebat-kelebat tanang masjid. Mumpung temati masih sehat. Demen-demen isi te salat leq mudin imam berjamaah. Sebelum jemaq te salatang leq julun imam. Apa kena no? Mati. Oh. Manjuran mati sino. Ndeq nulak bedeang tanda. Ndeq araq ciri-cirina mati sino. Ndeq ulaq misalna do harus tesakit, ndeq ulaq. Harus nomor sekian, belum tentu. Harus nangene apa ninggal, ndeq ulaq. Rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala gen tebagus sisi te ngaduang umur yang Allah titipkan. Nah, makanya karena itu, ke, nengke, terutama leq bulan Ramadan sini kan taoq tenang, sai-sai man adda, sai-sai gawe pogoyan sunat leq bulan suci Ramadan, kaman adda fariidatan fima siwa, maraq undangan gawe pogoyan fardu leq bulan si lain. No, terus sai-sai gawe pogoyan fardu leq bulan Ramadan, kaman adda sab'ina fariidatan fima siwa. Pada para angkun dengan gawe 70 dakuan fardu-fardu si lain gawena leq bulan si lain. Hebatna siaran kemuliaan bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan araq berkah manfaatna untuk ita kelapuan te. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Ndeq ulaq beketoan deh. Ndeq ulaq? Oh, ada? Tafadhol. Sang araq beketoan sila. Sang araq beketoan zakat fitrah dah. Bu, ndeq ngumbe-ngumbe. Toan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Ibu yang saya hormati, saya ada dua pertanyaan terkait dengan Bagaimana hukum gade sawah? Kemudian bagaimana sesungguhnya apa penjelasan agama tentang gade sawah? Karena ada yang dengan kebiasaan, jadinya, jadi kalau orang gade sawah, seolah-olah yang apa, yang punya uang itulah yang memiliki sawah. Nah, mohon penjelasan supaya jelas. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menggadai sawah ada dalam Fiqhul Islam wa Adillatuhu karangan Wahbah Zuhaili, salah sopoq lengan ulama beleq saq araq leq Syria. Memang mun tegitaq-gitaq terjadi perbedaan pendapat para ulama dalam hal ini. Amun telu mazhab, mazhab Syafi'i, Hambali, Maliki, araq hadis kuatangna, "Kullu qardin jarra manfa'atan fahuwa riba." Mun araq lebihna lengan kepeng te, make ino riba, ngono. Jadi si telu sine ya na, ndeq nganggoang. Ndeq nganggoang. Laguq sekeq nganggoang. Sai sino, mazhab Imam Hanafi. Selama epen bangket sino reda. Pun kanggo. Selama reda laguq. Mun ndeq reda ya na, ndeq kanggo. Laguqan kan biasane ndeq mun tegitaq-gitaq. Nah, leq toyan dah lueq dengan ngene ini nanggep-nanggep bangket ini. Weh, laguq amun angkat si beruq biasane kan ya mula wah reda epen tanaq sini. Aku ni tetaoq dalam hati ni jaq nah. Sebut tu kan mula ngeno kan, kene kepeng. Kedua, bangket no gaweq tu no ngeno. Nah, kadang kan reda ya langsung. Menurut mazhab Hanafi jaq nganggoang ya. Laguq si telu si beruq jaq nah, ndeq nganggoang. Kenapa? Karena leq itu dakwaan araq riba lebih lengan kepeng te. No, ya dakwaan apa arana, ndeq nganggoang. Laguq araq care ndaq, agak ndaq nepeli. Be misalna, mun base toyene sino merengkun dengan betik komah. Pake base te nika. Jarine misalna araq dengan. Jarine ite si bedeang kepeng. Nah, ite bedeang kepeng dengan bedeang tanaq. Nah, nengke dakwaan tegeqne ite si bedeang kepeng sino. Suruq teka ne kepengku kedua, tanaq eno sadiqne ite kan. Laguq suruq tiang gaweq malak. Ida wah gaweq tu no, nah. Oh, bahasan tu mungkin maraq-maraq mudharabah, murabahah ngono lah. Bagi hasil lah. Nah, ya langsung gaweqne pen bangket sino tu no. Nah, mun ngono jaq kanggo ya. Karena kan kepeng tu jemaq ndeq nulak, dakwaan gin nambah. Terus yang gaweqne dengan sino ndaq. Jadi bagi hasil anang ne berari. Laguq pinjaman siaroane tetep ne tulakang tipe ite. Nah, laguq ngono lah, apa, mun tegitaq perbedaan pendapat ulama si beruq sino, maka dua perincian si beruq. Nah, laguqan bare, amun tenurutang mazhab Imam Syafi'i jaq nah, sebagusne dendeq. Nah, sebagusne dendeq. Laguqan kadang kan adeng-adeng ke. Oh, yakin tiang soalne lueq sing anu kene. Ngade-ngade sawah kan. Nah, gua adeng-adeng. Nah, gua araq sing nganggoang murangkat sing oneq sing. Nah, berikutne ngumbe engkuna zakat biji-bijian. Merengkun jagung. Apa kendak kira-kira? Hah? Kacang. Apakah ye sino pade ke zakatne maraq engkun zakat apa aran te pade ngono. Kan pade sino kan bare araq perincianne kan. Amun te airin ye isiq aiq ujan, beda. Amun te airin ye siq beli tai, beda ye. Kira-kira pade pendeq ini zakatne atau ngumbe kira-kira? Nah, ini lupaq tiang ini jawabanne ke. Ini PR tiang deh. Cuma amun tiang inget nah, tiang SMS, Ustaz, insyaallah. Cuma beliau mbak ada ini deh. Oh, pelih telaun. Masalah agama sini amun nepeli ongkat bareh. Ite pala berdosa pertama. Amun ite tao, ite tao wah. Cuma deh, mun teingat ya, cuma tebuka julu. Amun lah kedaitan ya. Cuma tekirimang pelungguh jawabannya, cuma beliau badaq pelungguh insyaallah. Nah. Karena mana kan tanang? Tafadhal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Pak Ustaz atas kehadiran di kampung kami ini. Atas kesempatan ini dari uraian Pak Ustaz, kami sangat merasa sudah jelas dari penyampaiannya. Cuman ada beberapa yang masih sedikit ingin kami tahu dari beberapa penyampaian tadi, bahwa ketika kita rajin dan selalu membaca selawat, kita akan mendapatkan syafaatnya nanti di akhirat. Pertanyaan kami, apakah syafaat itu juga ada wujudnya di dunia? Itu yang pertama, Pak Ustaz. Yang kedua, yang sangat perlu juga kami ingin tahu, pada suatu malam yang nonton TV, saya melihat dan mengikuti sebuah pengajian, dan ada dari jamaah tersebut yang hadir di situ bertanya, apakah ketika kita berdoa untuk mendoakan orang tua kita yang sudah meninggal dunia, apakah sampai atau tidak? Pak Ustaz tersebut menjawab, sampai. Sampai, ya, secara otomatis sampai. Nah, yang kami tanyakan, apakah kita sebagai anaknya, ketika kita melakukan perbuatan-perbuatan yang tidak baik, apakah sama dengan kita melaksanakan perbuatan-perbuatan yang baik? Apakah orang tua kita yang sudah meninggal dunia pun juga menerima dari perbuatan-perbuatan kita yang tidak baik? Terima kasih, Pak Ustaz. Mohon penjelasannya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Orang yang gemar baca salawat itu kan di antara tanda orang cinta kangen sama baginda Rasul yang paling banyak baca salawat. Yang kedua tuh tandanya orang yang akhlaknya paling baik mengikuti akhlak baginda Rasul. Nah, pertanyaannya, apakah syafaat sini bedeang ke endah bentuk leq dunia? Atau araq ke modelnya kira-kira syafaat leq dunia? Nah, begini Bapak Ibu tiang. Syafaat itu secara gampang-gampang, nah, ino syafaat sino aran pertolongan lah, jama-jama. Pertolongan. Dunia araq, araq. Bahkan dengan amun nenggawe pegoyan karena Allah, karena negeri akhirat, insya Allah bengnya upaq leq dunia endah. Kenapa? Ino wah tandana, ya sino syafaat apa arana, salawatna teterima siq Allah Ta'ala, ibadahna teterima siq Allah Ta'ala. Insya Allah tandana apa? Di dunia nah beng ni ya rizki lebih, beng ni ya apa pasti beda daripada si lain. Oh, mudahan kita ngawi pegoyan bagus. Terutama amun te bagus leq dengan toaqte, leq keluargante, insya Allah ino dakuan sebelum ninggal dunia dait te ya kebaikan-kebaikan sino. Nah, jadi amun dengan gawe pegoyan karena Allah Ta'ala, leq akhirat wah jelas lah dait te ya. Leq dunia araq endah lebih nah. Berarti araq lah tambahan pahala syafaat sino bentuk pertolongan Allah Ta'ala di dunia, insya Allah. Lagu kita kan kadang-kadang nih, si parante pertolongan papah tekepepet doang. Padahal bilang waktu, araq doang kadang keliru ente, pasti araq teno pertolongan Allah Ta'ala. Lagu kita kadang kurang te merhatiang ya kan. Nah, kedua, pertanyaan keren, tetu. Kan to amun te gaweq pegoyan bagus atau bacaang dengan toaq te Qul Fatihah wah kan ente. Ino kan biasanya sampai, nggih. Araq dalam kitab As-Sahihani fil Aqidati wasy-Syariah, karangan Syekh Najmuddin Al-Kurdi bebasa, sepakat empat mazhab Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali sampai bacaan te. Nah, sampai. Nah, kecuali Mu'tazilah doang ndeqne sampai. Ndeq tetaoq araq gana silai endah. Be dalilne kan Quran di antarane dalilne. Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifaun wa rahmatul lil mu'minin, ngene. Quran sino teturunang jari rahmat. Bagi sai, bagi dengan mukmin, dengan muslim. Dengan mukmin muslim, baik ne idup ataupun ne mate, tetep ne jari dengan mukmin, dengan muslim. Berarti mun tebacang, tetep ne mauq rahmat. Mauq dalilne. Berarti mun araq dengan maran ndeq sampai, dong ajaq-ajaq ke ayat sini angka, dia ngeno, tetep. Oh, ne dalilne pertama dan banyak dalil-dalil yang lain. Araq leq kitab Hadaya lil Amwat arane karangan Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki dan banyak kitab-kitab yang lain yang menjelaskan perkara tersebut. Nah, pertanyaanne, nah, tetu sini. Ngumbe te nengke gaweq misalne araq dengan toaqne wah ninggal dunia. Anakne sini gaweq pokokan sindeqne ya, ya. Kire-kire dengan toaqne itu ndaq sampai ndeq kire-kire pegoyan sino tipaq dengan toaqne? Apakah tetambah kesiksa dengan toaqne atau ngumbe kire-kire? Ini pernah ditanyakan dulu. Di Yaman, pernah dokoan araq kanak bajang. Bapakne dengan pecu ninggal dunia bapakne. Nah, ninggal dunia bapakne, ternyata kelem-kelem ngimpi anakne. Ah, ternyata bapakne kenyekene tesiksa dalam kubur. Tesiksa. Ternyata ngelapor leq sopoq habaib, sopoq alim ulama lah. Tegene ngelapor, "Wahai Tuan Imam, Tuan Syekh, nah, mimpi tiang malen kan te bapak kenyekene tesiksa dalam kubur." Apa sino, nah? Ternyata katoane, "Ape je gaweq epe leq bale?" ngene, katoane. "Begaweq te bedugem leq bale," ngene. Bedugem gaweq te, aran bedugem. Macem wah, nginem-nginem. Ndeqne keruan gaweqne kance baturne leq bale, ngene. Ah, kenoq nie terus aoq ke coba nah, ngene. Ka, nengke coba mulai lengan jelo sine, ubah ya. Rubin amun rubin bedugem epe, tole kamar leq balen epe. Karena je dengan toaqne mate, ya mame manak bajang malik ne. Nengke ye coba, keduang bace selawat leq balen epe. Keduang ngaji, keduang si bagus-bagus leq balen epe pengajian ngene. Nggih, ngene. Ternyata selain itu, selama seminggu, ngimpi ye malik bedait bapakne dalam mimpi. Masya Allah, tabarakallah. Ternyata wah lain kelipne, wah lain kejarianne. Ternyata gitaqne dengan toaqne dalam keadaan singgasana yang sangat luar biasa. Tuh, artinya apa? Ini dakaqne mimpi leguan sine endah bau tepinaq jari pelajaran. Ndeq sampai ke, ndeq tengenolah. Berarti pogoyan lengi sine endah penggitaqangne dengan toaq te leq bale. Maraq angkun te, maraq angkun araq dengan misalne gitaqne anakne leq dunia. Gaweq sindeq iya, iyalah. Sakit ate dengan toaqne. Alahne berangen. Ngeno masih endah kehidupan leq kubur sine. Maka oleh karena itu, be, ite mun te masih idup, be, ndeq-ndeq lah te nambah siksa dengan toaq sindeq iya, iya, kedu pogoyan sine ne keruan berusi-berusi. Nah, kande tateni juluq ruana, mudah-mudahan araq berkahne untuk ite kelakuan te. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.